Платон Ойуунскай Өрүөл кэриэһигэр Будулҕан тумаҥҥа чыгдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар. Түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытартан түннүктүүн, үөлэстиин барыта доргуйар. Биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы билбэккэ булдьабыт ыйылыыр, бааһырбыт бассабыык өрүтэ мэҥийэр, баастарын көрдөрөр, хаанынан хардыргыыр, хамандыыр, хаан хааҥҥа, кэннинэн кэхтимэ, хаатырга хандалы хараҥа хайытын хайыта сынньартан харыастан туруба, хаппытаал хабала ханна да хаалбатын. Баандаҕа баспытын биэриэхпит кэриэтин, харса суох санаабыт халлааны хамнатыа, кытара сандаарар күлүмнүүр күнүүтүн халыйар хааннарбыт уулларан уматыа. Атаардаах архастаах таас дьааҥ анныгар, аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар хааннарым тохтоннор мин өлөн эрэбин Хараҕым сабыллан мин ииҥҥэ киирэбин, мин өллүм, мин эппин таһааран кириэппэс оҥостуҥ, өллөрбүн даҕаны өстөөҕүм булдьатын өттүкпэр, сүрэхпэр түһэрэн тохтотуом. Атаардаах архастаах таас дьааҥ анныгар, аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар Бааһырбыт бассабыык кэриэһин эппитэ, барыбыт бааһырбыт сүрэхпит тэппитэ.